Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün retro döküm şömine modelimizi tanıtıyoruz. Ön genişliğimiz 70, yan 45, yüksekliğimiz 103. Burada da 70 santim yüksekliğimiz var. Üç tarafı camlı, odun kömürü yakmaya uygun. Tüm il ve ilçelere kargo gönderim mevcuttur. Dilerseniz Bursa Yıldırım şubemizden teslim olabilirsiniz. Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün retro döküm şömine modelimizi tanıtıyoruz. Ön genişliğimiz 70, yan 45, yüksekliğimiz 103. Burada da 70 santim yüksekliğimiz var. Üç tarafı camlı, odun kömürü yakmaya uygun. Tüm il ve ilçelere kargo gönderim mevcuttur. Dilerseniz Bursa Yıldırım şubemizden teslim olabilirsiniz.